Kital mai, kital mai. Na khat ken hong dong dih ning ei hiah, online pan a hong kidong hi in maw. Ole, ole. Catholic Lai Siangtho sungah Esther Lai Siangtho sung pen a lian 1 pan 16 om napi in, sanggam pawl dangte zat Lai Siangtho sungah a lian 1 pan 10 ciang bek om ci. Tua khit ciangin ah Daniel Lai Siangtho sungah, Catholic Lai Siangtho sungah a lian 1 pan 14 om napi in, sanggamte Lai Siangtho sungah a lian 1 pan 12 ciang bek om. Tua hi na, sanggam pawl dangte zat sungah a omte kua paihkhiat ahi tam ci, paihkhia ahi kei leh ban muang thuah hiam cih khat, a bang ci dan hiam ci a paih kibang lo ci dan khat hi ei, a man zong na leh lam. A bek lo lai. Daniel en leu cin, Daniel Lai Siangtho sungah zong, Daniel i Lai Siangtho sungah zong Susana te tangthu khong pen pawl dangte sungah om khol lo in ah, AI sungah om e. Bang hang hiam cih leh full translation na kibawl kha lo e. Tua hang. Full translation kibawl kha lo, tua hang hi. In ah ko khua khat vei Lai Siangtho sang ka tute khat ci ding hiam om in ah, Lai Siangtho pen a vekin ka sim khin ci in ah, ciam in ah, Pu Dau Lo, Lai Siangtho pen a vekin sim khin cin ciam in ah gen in ah, tua leh keimah va ciam in ah kine. Oh hi maw. Tua leh Daniel sungah Susana te leh, tua naupang tangval no thumte tangthu khong na sim kha na, ciam in ah kine. Amau thei lo pai, bang ci om lo ve amau sungah. Bang ci leh, ei Zo, a dikdek ei Zo Lai Siangtho sung khong ah a tamzaw pen full translation a vek a, bata a kipial hoih khat om e. Kamsangpa Isaiah a nangawn zong bata a kipial a kinusia a khan bitbet a sam lo pakhat om e. Om. Om e, pakhat om e. Tua mana ei pawl verse i dah tua hang. Pakhat a pi a sungah bata a kipial lo tam peuhmah Lai Siangtho maw. Tua ciangah Lai Siangtho a vek kisim ci pen ei mi, ei lai, ei Kawl lai ciangciang tua simte a dingah gen ka muai lo e, mai sum muai peuhmah e. Kitel e, kitel e. Tua Lai Siangtho tawh kisai tawm khat hong behlap leng mate. Ei pawl i bawl a thak pen hi The Holy Bible ci in ah, The New Revised Standard Version, Catholic Edition ci in hi a Manglai original ahi laibu pan a translation a khia hi ve tua a thak pen maw. Tua hi in ah, denai cih dan a, Lai Siangtho pen a thei khan Catholic hi in ah, ei a pan a ki-aih ciang a en, Esther te zong en leng i at dan pen nambat chapter 1 pan a pan lo in 11 hi a khat pan a kipan. Bang hang hiam cih leh a khiatna, a paizia, a luanzia tawh a kizui a ki-in ah hi a Manglai a a om dan a a kipian hi in ah, hi pawl dangte a piante tawh hong kilamdang mahmah ding. Tua hi in ah, a tom in ah tua Lai Siangtho tawh kisai i phawk ding ah bang deih ka hiam cih leh, ei a le pawl dangte a a kilamdang khempeuh pen en lungbuaina nei nawn lo ding. Catholic a a man cih nambat khat i ciapteh ziau ding thupi. Bang hang hiam cih leh amau a khempeuh a peng a dawndawn ahih ciang, tua i Zoom conference pen tu in ah a 11na hi in ah, i pat cil a bang tawh pan i hiam cih leh tuisawpna tawh. Tuisawpna khit ciang tua, a tuisawpna, sacramentu tawh pan. Tua khit teh sacramentu teng pan a tuisawpna tawh cih bang. Tua khit teh letthatna cih canon law khawng tawh pai to hi ve. Tua banah pawlpi tangthu ah Topa Muan Lian ten gen teh doctrine, dogma Topa Lang te. Tua teng bang hang a pai masa i hi hiam cih leh telna dia tun Lai Siangtho pai pan. Tua teng i tel khit teh Lai Siangtho thu ngen leng tel pan ding cih hong theisak nuam kai ve. Tua ciang tua i Zoom a a pat pan a tawp la kah tena tuni a Topa Dali thungen pen tel mahmah ta ding ngai ve. Ahi zongin ah hih bangci dih a, i Zoom meeting a a pat pan a tawp dong a a ngai kha lo, a tel kha lo ten tuni a Topa Dali a gente zong tel lo ding. I pawlpi in ah tangthu nen tun Lai Siangtho i cih ciang a, Lai Siangtho lui le Lai Siangtho thak i cih pen pawl dangte in ah bulphuh in khen in Catholic pawlpi in ah tua kizopna bulphuh ahi ve. Lai Siangtho thak i cih pen Lai Siangtho lui sungah a piang thu khempeuh pen Topa sung gamta in ah tua bang a hih teh a man hi cih tua teci lai khat bek a kiat pen man maw man lo cih ki-en thei lo. Ahi a omsa khat le a piang thu a kituakte man mah hi a kici ve. Tua ciang hih Lai Siangtho lui teng pen Topa sung pai ciang tua Lai Siangtho lui sungah a ki-at gumpa honpa a cih mipa tawh kituak a Topa Jesu hong inna hong sem ahih mana hih mah a kiciamteh. Tua khit teh tua Lai Siangtho a atte i a thu en le han denena Topa Dali gen khin in ah bang gen hiam cih leh Tua a atten zong Lai Siangtho bu ding a bawl hi tuan lo. A thuzuite thu a hilhna a at ahi ve. Tua ciang bangzah tan tradition i cih i pawlpi i ngeina thupi hiam? Topa Muan Lian in nung deihtak a gen khin ahi ve. Tua tangthu om kei leh hih Lai Siangtho bu i at kei phial lo, i pawlpite in Topa Jesu tawh a kithuah nungzuipite in a kam tawh hilh toto. Tua mana hih Lai Siangtho atte lakah en le hang Luka bang nen leu cin, Luka pen nungzuipi 12 lak zong a pha lo. Topa Jesu zong tawh taih deh kimu lo. A yang a man bang thei. Pawlpi mi tawh Topa Jesu tawh kimute nungzuipite thungen Paulute tawh kithuah in ah tua a zak thute hong hilh sawnsawn ahi ve. Tua ciang tradition i cih bang hang thupi hiam? Gentehna in ah i pu i tangthu pen i pa zong lai na at siam kei leh i pan at thei tuan lo ding. Ahi hang ei hunte ei lai siam leh en at ding. Tua i at pen a man, tua bang hang tradition pan a tua i ciang Catholic pawlpi sungah i hih khempeuh pen doctrine, dogma tawh kituak a, pawlpi thukhun tawh, Pasian deihna tawh kituak a, tihtih ciahciah a kibawl hi in ah khat nguak thu tawh ut banga a kipei mengmeng hi lo. Tua ahih manin ah hih sungah pen tua Lai Siangtho i tel theih nading ah RC ta le a dangte i cih den pen a Lai Siangtho mahmah zong tua Lai Siangtho thak a ki-at hun sungin ah pawlpi Khristian mah Catholic pawlpi bek om. Hih Judah mite hih Lai Siangtho lui pen picing hi cih Lai Siangtho thak ah, thuciam thak ah a picingsak pen Topa Jesu hi in ah tua thu a thei, Topa Jesu tawh a kithuah Khristian limlim pen Topa Jesu tawh a kithuah lian pen Catholic pawlpi bek om. Tua ahih man hih Lai Siangtho bu sunga min om khempeuh i cih teng zong RC te vive. Hi in ah tua ahih man a hih a dangdangte pen AD 1400, 1500 khit cianga hong piang tawm in tua pana amau i upmawh, den a i cih nungzuipite tawh kizom loin amau hoih a sak i Zo ngeina khong tawh kituak a a bawl ziauziau. I laibu bawlte tua dan a tam mahmah ahih cianga tua sungah ei thuzuite in ah kician taka en ding hih pen Catholic pawlpi thupitna hi bang hi. A mawkmawk a khat nguak i thu tawh zong a kihi thei hi lo hi cih dan a i phawk ding. Siadawte nangawn in amah nguak thu tawh hi thei lo. Pope in zong amah nguak thu tawh bangmah a yawan a cinia thei lo. Amah zong mi ngah ciang amah kammal tawh gen, nunglam a Pope thu i gen lai khial thei. A yang khial lo i cih doctrine tawh hih Cardinal te tawh, siadawte tawh phuaihsi tawh a sawmkhiatna, den a Council of Trent cih dan a hih council tawh a phuaihsi a, a ciniana khial thei lo cihna in ah tua ahih man i pawlpi hong hilh khempeuh pen thupi. Tua bek tham lo hih Lai Siangtho hi ta leh, lai dang khat peuhpeuh hi ta leh, pawl dangte a i cih den pen tua i cihte pen a phung om lo a, bangci dia vansam dai tungah a po a, a phung a kimu thei lo. I zon a i muh lohte tawh a kibang hi lel in ah, i nai sian a i ngaihsut ciang khat veivei te en ei a pen a khial a sa zong om thei. Ahi zongin ah i phawk ding ah Catholic pawlpi in ah na khat peuh a sep ciangin ah mawk sep ngei lo in ah hih bangin thupi takin doctrine tawh, dogma tawh, ya canon law tawh, pawlpi tangthu tawh, nungzuipite pan kizom in ah tua bang pai hi cih tua hoih takin ah ei tel sinsen le hang tua hi leh i thuite tungah thu i hilhna ahi zongin ah eima upna mahmah zongah tha kingah mahmah ding hi cih tuni Lai Siangtho tawh kisai in ah ken la hong behlap pak ning ei lungdam ei. Na kitel thei dia? Kitel mahmah ei. Kitel mahmah ei. Om lai dia. Tua le Topa tak a, hih Lai Siangtho pawl dang pastor te khawng tawh i kup ciang amau zong a gen ciang a, hi hiam hi lo hiam zong thei khang in ah. A Lai Siangtho mun khawng va kikum leng in ah, tua Lai Siangtho pen bang commentary pan hiam? King James Version pan maw, ahih kei leh Jerusalem Version pan maw, ba, ci dan khat a hong dong uh ahi ve. In tua le tua tegel pen i pawlpi a maw, ahih kei leh i pawlpi len maw tua tegel? Khat, tua khat thei nuam ing. Ai, Lai Siangtho leuleu ba, version i cih pen, version i cih le commentary pen kibang lo. Version i cih pen tun ei Tedim a den a i gen, Sia Hau Go hi om ci ve. Lai Sia Kam Kha Thang hi ci tua pen khat in puak kik a ci version khat hi pah. Khat a la tua pen version khat hong puak kik na le version khat kici ziau le le tam zaw, zuzu in gen le. Tua hi le. Kei tana tun ei Lai Siangtho om ding ahi ve, ei Catholic Lai Siangtho bu om ding. Tua pen version huan ei mi a ding, ei pawl a ding a. Tua tak ciang, ei mai ciang, tu zah kum 10 ciang kik ding, hih ta nang bawl kik ding, tua mah ci kan bawl kik ding. Tua pen version nang khat hi leuleu. Tua hi na tua pen, Version lian leuleu pai tam lua hi mai leitung a pen. Kawlgam, Kawl Lai Siangtho en la ci pen version khat khat kibang dektak lo. Tua hi na version a ci pen, tua hi. Ka ci ciang na lai pen en tun lai khat at kai ve, laibu at. Tua ken, tua ki at nangawn pen ken nidang ciang ken nam khat tua at dingin a puah kik didek leng pen tua pen edition zong kici thei. Ai kei le kin ti tana mi hi sak ai te version dang zong kici thei. A na puah dek na puah thei ciang a maw. Tua version tua hi lele na version le pen tua hi. Commentary. Commentary ci pen doctrine hi lo, dogma hi lo. Bang hang ci commentary ci pen bang tua kibang hiam ci le tun nang Lai Siangtho mun khat sim nai ve. Upama. Ni nungai gen zel, nang ken nung bu le gul gini nangawn no bang ci thei bangmah ci thei lo ding hi. Ai gam gilote nangawn na song bangmah ci lo, tuate i nangawn zo ding uh ci. Tua Lai Siangtho nang manin a tua i khiatna pen nang i upna, nang i theihna, nang i deihna kituak a at zizia e. Tua ciang a tua Lai Siangtho a tua lai tua bang ci hi, tua bang a tua bang ci hi ci tua teng nang gah de. Tua pen commentary lel. Tua hi na commentary a ci khana dede theih ding a, teke academic level bang hi leh debate khong, teke pingyashin te tawh kiho ding le cin, tua commentary te pen kua, a commentary at kua. Hi na miara pen ko bang tia, ta doctor hi na bang ua pen commentary khong pen lai thupi ang tuatsak lo professor pi ten. Bang hang, commentary ci pen nang zong at thei, kei zong at thei. Commentary ut bang a ki at thei. Commentary phet lo, nang hoihsak nang at thei, man thei man lo thei tua sungah hih Lai Siangtho khan pen nang i deih bang, nang i hoihsak bang, nang i hih pen Lai Siangtho khen ahi inteh cian na upmawh bang a nang at mang thei e. Tua pen commentary kici e. Ai a kizang thei lo kici na kizang thei lua. Ei hong huh zong tampi tak om, gentehna thugen ding i theih loh ciang, en leng zong ei pawlpite, ei commentary hi lo zong, ei zong i theih loh khat thei tuam, bo tu tak ngah tuam, tua pen man lua, ai ang doctrine dogma zing lo. Nang zong i thei, kei zong i thei, nang le tun gentehna a, nang in na hih leh, kei nangawn kibang lo lai na ngai commentary pen. Tua in a commentary ci pen, comments, i bang tawh kibang hiam ci leh maw, ken Facebook a lai a na comments kipe ngei ngai e. A deih bang tek uh a. Tua comments te pen laibu a thawh le ci ka laibu. Tua hi lel. Tua in a commentary khong tawh, bang ci ni a commentary khong len in a, teke debate khong bawl ding ci ciang a, au tan ca lua e, set nei lo lua ci ni. Khetna nei lo ve. Lampi lu lo ve. Tua le khat leuleu ah. Hih ei pawlpi, ci mai ni, ei pawlpi le hih Protestant dangte le Seven Day te i kilamdanna khat ah. Seven Day te na hih Daniel mangmuhna teng le hih John mangmuhna teng deihtak a, a khiatna uh bang ci ding a, man hiam man lo hiam bel thei khang in maw. Tua teng bullet kei uh ei ve. Ahi hang a i pawlpi tak ciang a le hih nipi kal Lai Siangtho te zong en leng, hih John i mangmuhna pen kitam sim lo ei ve. Daniel i mangmuhna khong maw. Tua pen kei theihkhialna hiam bel thei khang in a, a koi ci hiam bang, a bang hi mawk hiam. Ci dak khat. Sim lo na ci bel, den na ci bel na theihkhial hi inteh. Na theihkhial ding bang hang ci leh, ei a pen 3 year cycle sa pai na ABC, tua ciang a weekdays le pen AB a kipai ei ciang a pungman a kisim e. Mai, kisim mai. Pungman a kisim in a, tua ei ciang a, pungman a kisim. Tua in sim lo na ci bel, na den ci bang a man na theihkhial zaw ding tua khat. Tua ciang a amau bang hang tuate bulphuh hiam ci leh, tuate pen bang ka ci hiam ci leh, bang ci ding hia. Vision dan pian vive. Hi na, a tua men gen leng. Amau hun, amau cin kha, sa hi sa ta dan zong hi na. Hih apocalyptic writing kici e tuate, Daniel sung e ta leh maw, Revelation sung a te ta leh, John mangmuhna te, mangmuhna maw, mangmuhna te ta leh pen. Apocalyptic writing kici na, tuate bulphuhna pen, a khiatna pen bang hiam ci leh, amah Seven Day hong pai khiatna pen. Amau te dang a 1846 maw, 44 maw thei lo. Tua kum a pen, Topa Jesu pen, pelmawh a nih pen ang kum ding leitung bei ding, cih tawh kipan khia hi ven. Amau pawlpi kipanna, Seven Day bel hi pah lo. Seven Day hi pah lo hi maw. Hong kipan khia na, tua khit tak ciang hong pai lo ve Topa Jesu. Hong pai lo tak ciang a tua a thongkhia Adventist pan hong kuai khia uh na, bata cing a li khong, tengkuai li khong pha to uh na, a dia doctrine kibang lai na. Dogma ci, amau doctrine dan, dogma khawng kibang lai, doctrine kibang lai ci ni. I ukzia le paizia kibang lo bek hi na. Tua hi na, amau tua mana Topa sung pai ding, Topa sung pai ciang bang hi ding, tua bang tua bang piang ding, tua bang tua bang om ding, tua bang hi ding. Gentehna na Topa sung pai mana kum 1000 manna om ding, tua ciang na sapi piang ding, ci khempeuh pen amah Topa sung pai ding, i ma a a piang ding thute aih tak ciang a. Tua ciang a amau Topa sung nih vei na kum ding pen hong pai pah ding. 1840 pawl, 1850 kal lo a kum ti ciang pen ka dictionary sung a ding ko i pak keng ina. Kum 1846 hiam maw, 42 tel tua kikal ang pai ding, pen maw pai ding cia. Seven Day a pian ma, Seven Day phungpi, tua Adventist te hong pianna tua a gen uh. Tua hi ciang a Topa sung pai ma deuh a piang ding a ci kum 1000 manna te, tua ciang a na sapi piang ding ci te, tua ciang a na lamdang piang ding ci te pen amau pen. Amau a ding a, na susak le a bulphuh lo phamawh a gen ding om nawn lo ven. Ken ci lele, amau a gen ding tuate gen gen, Topa sung tuak pah ding a ci, tuate gen gen le gen ding om lo bei tai ven. Tua ciang a, i gen ding i theih loh ciang a, i mangan ngon kigen hi ci. I mangan ngon thupi sa tai, i gen ding i theih loh ciang a. Tua ciang a, ciamnuihna i lawmte tawh kicuang lo liang i lawm teng le, amau i sepsa bawlsa le, amau thiteng kicuang cu, ei zong i kicuang ding i theih loh ciang a. Kei zong tu zan, thethem u tawh, lam seu khawm nge ka mangin, a cite pawl hi mai ei nunung ciang. Tua pai ah. Khat bek chet khat dong don nop pa khat hi. Ei pawl sungah a kigen khol lo le pawl dangten a gen phadiak uh. Hi lepchia tawh kisai pen a koici dan amau lak na ci lak, lak kik na maw. Lepchia maw? Lepchia tawh kisai pen. Ei pawl tam gen khol kei. Ai a pawl dangten mahmah. Hi sungah nong dong le, dong na lak didi nang ina. A kimu na? A kimu mai. Hi pen, Misiangtho Robert Bellarmine a hi na, Jesuit phungzi hi na, amah pen, Robert Bellarmine a hi na. Amah pen, Martin Luther te pawl i a khankhiat hun a, amah zong a khangkhia khat hi. Amah nih sungah bang na, amah i a Antichrist ci kong sian tawh a rei ve amah laibu a Antichrist ci a hi na. Tua hi sungah aman tampi, hi sungah tampi gelh e. Ina amah lai gelh te sim leu ciang tampi om e tua dan te pawl. Ina rapture i cih pen. Ei pau a bang ci hiam thei lo ken. Cia kang le na thei kha na. Rapture, rapture ci ei pau bang ci mawk e le kum 1000 manna ma ci. Mithiang, mithiangtho lak. Mithiangtho lak. Ei tuate pet ding a kang gensa apocalyptic writing te hi na. A piang ding thu khat peuhpeuh. A piang ding le, a piangsa le, a piang laitak thu khempeuhte pen pungsong tawh a genna vive hi na. Thapiakna le, miara pian, i, Misiangtho John i Mangmuhna bang sim le, piang ding thu le a piangsa thute tungtawn a thuzuiten tha a lak theih ding a pungsong vive a, mi khempeuh a tel pah lo ding, a yang pungsong vive, thapiakna vive a gelh hi na, thadih piakna ci a, a sia piang ding ci a gelh lo zaw in a, thapiakna vive a gelh hi na khatna. Tua apocalyptic writing te pen, apocalyptic writing ci a, tua na kigelh a bata pian ci om ngei lo ni na. Tua na apocalyptic writing te pen bata interpretation lo ni ci om e. Tua interpretation hi na ding a, a pa kua, kuate kiang a, tua bang hang a, tua le tua a te bang, tua le tua bang haksatna thuak ci khempeuh i theih masiah teng a apocalyptic writing te i khiatna pen a kitel zo lo. Tua ciang a pawlpi in a, ding a tua kisai pawlpi theih ding a, pawlpi in a hih sungah zong gen e, ya. Saint Robert Bellarmine zong gen e na. Pawlpi in a ci tua kum 1000 manna hi zongin, ai kei le Misiangtho na lak tohna ci te, tuate khempeuh pen apocalyptic writing sungah koih, tua na, ci lamna ah, a piangsa zong hi thei, a piang ding zong hi thei, a yang kithei lo. A yang thapiakna, thapiakna vive a gelh hi ci a, ci bek a a re pawlpi in khatna maw. A ciang nihna tua apocalyptic writing te ciak ciang a, okay, tua hi leh om takpi ding hiam ci leng pawlpi in a hong letkipsak pen upna kiciamna en kit den leu cin. A nunung penpen ah bang ci hiam ci leh, mite hin kikna, tawntung nuntakna ko mi ci om e. Ahi na. Tua ciang a, a dik ka ah bang hiam ci leh Christian te up ding a, mite si ding, hing kik ding ci um ding. Tua hing kik ciang tawntung nuntak ding ci um ding. Tua tawntung nuntak pen Topa Jesu hang ci um ding. Tua i upna i ngah theih ding ci tua target hi na. Tua target ahih ciang a dede gen a tua hih apocalyptic writing te pen tih ciah a pawlpi nangawn in zong, nidang pen pa Saint Jerome te a kipan a tih ciah tua koi tu bang piak ding khat zong ci ngei lo khat ah. Tua Topa Jesu mahmah Lai Siangtho sung kammalte te le amah mahmah zong hun le nite peuhmah tua ciangtan lo ding cih thu thei ding hong pia e. Tua ciang a kum 1000 manna i ci zongin Mi siangthote laktona ci zongin, tuate khempeuh pen leitungah a piang ding ahi zongin, a piang lai ding maw, piang ding, a piangsa maw, pawlpi in ah a tihciah a hi hi ci a gen ngei lo. Bang hang gen ngei lo hiam cih leh apocryphal writing a ci a, a piang zang den. A tawmin zia, Mr. Robert Bellarmine a gen tawh gen ning in ah, a tawpna pen bang ci hiam cih leh, Mr. Robert Bellarmine in ah, i kum tul ma nai ci zongin ci, rapture ci a, mi siangtho laktona ci zongin ci, tuate khempeuh pen Pasian Tapa i khut sung, aana, ukna aana khempeuh maw, ukna aana khempeuh, vangliatna khempeuh kei tung kipia hi. Tua manin note pai un la, leitungah keima min hilh ding, Pa, Tapa, Kha Siangtho tui baptism pia ding, note tawh leitung bei dong omkhawm ding. Pa Jesu ei tawh leitung bei dong omkhawm ding ahi a, tua i uh bang amah tawh i omkhawm nak leh pen bangbang a piang zong a buai ding hi lo hi. Bangbang a piang zong a buai ding hi, ci zen hi ve. A thu a tua dan, tua in ah Christian writing hi in ah, pawlpi nangawn in zong a tih a cia bata pian lo. Laibu khat om in ah, tua sungah pen hih apocryphal writing tawh kisai a bangci dan a nungte i, tua lai tawh a khetna om e, khetna i Khamtung gam ah zong pen lakam te a khetna om bangmah a, tuate khempeuh i vocabulary bangci dia, tua khesia kigelhna khat om e. Tua khesia kigelhna om in, tua khesia hong piang in ci, cih sanga, piang ding hi cih sanga, tua te, tua mite pen i bahu a tu e cung pen tha a pia hi ci a pawlpi in gelh zaw den e. Tua in ah rap nina thong Susan cian ci hi zong a pawlpi pen tia huan a khat vei zong mani za ta ko ngei lo. Tua tawh kisai a pen Topa gen, tia gen ngei lo ka cihna maw. Topa gen kicing setset in ah, tua tawh kisai a pen i sanggam gaikuaite, a tengkuaite, Protestant-te amau khat le khat zong pen tua rapture mi siangtho lak a updan kibang lo, a thukhen dan kibang lo. Pawlkhat ten Jesu meitung dek, meitung ciang pen kum ding in ah, tua khit ciangin ah meitung pan a mi siangthote leng khawm ding ci. Pawlkhat ten tua um lo ci dan, amau zong a hilh dan kibang lo, amau zong tel zo lo. Ei pawlpi in bel den a Topa cih setset mah bang a, na khat peuhpeuh pen song phiat i ei ci lianlian lo e. Hoih taka ngaihsun phot tun, tu laitak thuthang khat bang hong gen leng, ka sanggampa Reverend khat in ah, a video file tawh hong khak khat om ahi ve, bang khak hiam cih leh zan ni a ka lungkham lua, hih ci mawk leng i pawlpi leitung Khristiante i buai ding a cih thuthak khat hong gen leng, no zong na za kha uh hiam? A Pope in ah, Francis in ah, nu le nu kitenna le pa le pa kitenna pen thukim, merit piak dingin thukim hi ci-in ah a video file tawh bang tawh hong khak in ah, ken bang ci hiam cih leh mipil le micing, mipicingten a kigen khat peuhpeuh um pahpah lo hi. Bang hiam cih leh tu lai kigilo pil mahmah in ah, Korea te pau bang pen ei pau tawh udan a kilet thei, penglam zong pen, a vaipau pen ei pau tawh Sezang hong om lo, Sezang hong kibehlap thei, kipausak thei lel hi. Tua ahih manin a video file khawng hi leh a tomtom kihih thei hi. Tua ahih manin ah Pope in pen tuate pen merit letthat ding cih thukim hi kei zaw in cin, nawlkhin pampaih in thusim le om kei ni, Pasian in mimawhte it hi a ci ding, a ci hi kha zaw ding hi. Tua ahih manin ah Pope in ah tua kipan leitung bei dong nu le nu kitenna merit, pa le pa kitenna pen thukim in ah kitengsak ngei lo ding hi cih na phawk in, hih pen zuau thu hi ding ka cih leh, aw tua hi leh ka lungnuam ei cih dan hi in maw. Ei pawlpi in pen den a i cih dan a, mi siangtho teng kum 7 tua ci ding cih dan a, Topa cih dan a mah bang a sung phiat pah setset khol lo e maw. Tua ahih manin ah tua pen den a Topa cih teng a man hi pah, ei pawlpi in ah pawl dangte amau khat le khat, pawl khat le khat nangawn zong pen a updan uh kibang lo, a thukhenna dan uh kibang lo. Pawlkhatte bangin pen thukhenna bekbek nam sagih bang, nam guk bang omsak in ah, khatna bang thukhenna ci hiam cih leh rapture den a i gen mi siangtho lak tua thukhenna. Nihna 666 thukhenna. Thumna ah bang ci ding hi a, a kangto khom mai a thukhenna. Lina ah tua bang ci ding hi a, tuu le keel bang a thukhenna cih bang amau khat le khat kibang lo e. Tua tintat pek tua a gente pen a siapite uh Reverend khawng zong tampi pa e. Cih dan hi in ah, Topa gen mah bang a, Ei a pen a picing mahmah ahihna pen tawm khat hong pulak nuam ing, lungdam ei leh. Tua Sia Kang Lo hong gen comment sung pan zong kidong in ah, na na ngai le hi pah ei. Tua nu le nu, pa le pa vai zong Topa ten hong gen leh deih mahmah ung a, bang ci hiam ci-in hong dong kei mah uh ei. Tua Sia Kang Lo hong phi hi pah lo dia.